près de mon arbre, je vivais heureux. J'aurais jamais dû m'éloigner de mon arbre. Auprès de mon arbre, je vivais heureux. J'aurais jamais dû le quitter des yeux. Il était une feuille avec ses lignes. Ligne de vie, ligne de chance, ligne de cœur. Il était une branche au bout de la feuille. Ligne fourchue, signe de vie, signe de chance, signe de cœur. Il était un arbre au bout de la branche. Un arbre digne de vie, digne de chance, digne de cœur. Cœur gravé, percé, transpercé, un arbre que nul jamais ne vit. Il était des racines au bout de l'arbre. Racine, vigne de vie, vigne de chance, vigne de cœur. Au bout des racines, il était la terre. La terre tout court, la terre tout ronde. La terre toute seule au travers du ciel. La terre. Amour me scelle. Deux amants sont devenus des arbres. Pour avoir oublié le temps. Leurs pieds ont poussé dans la terre, leurs bras sont devenus des branches. Toutes ces graines qui s'envolent, ce sont leurs pensées emmêlées. La pluie, les vents, les gels ne pourront pas les séparer. Ils ne forment qu'un seul tronc, dur et veiné comme du mort. Et sur leur bouche réunie, la chèvrefeuille a fait son nom. Marcel Vaille. Hiver, c'est l'hiver sans parfum ni chant. Dans les prés, les brins de verdure percent de leurs jets fléchissants. La neige est insolente et dure. Quelques buissons gardent encore des feuilles jaunes et cassantes que le vent âpre et rude mord, comme font les chèvres grimpantes. Et les arbres silencieux que toute cette neige isole ont cessé de faire entre eux leur confidence au bénévole. Vous êtes lasses, vous êtes nus, plus rien dans l'air ne vous protège, et vos cœurs tendres aux chenus se désespèrent sous la neige. Et près de vous, frère orgueilleux, le sapin et le soleil brillent, balancent les fruits écailleux qui lient entre ses aiguilles. À demain. Printemps. Tout est lumière, tout est joie. L'araignée au pied diligent attache aux tulipes de soie les rondes dentelles d'argent. La frissonnante libellule mère les globes de ses yeux dans les teintes splendides du pilule tout un monde mystérieux. La rose semble rajeunir, s'accoupler aux boutons vermeils. L'oiseau chante plein d'harmonie dans les rameaux pleins de soleil. Sous les bois où tout bruit s'émousse, les fins craintifs vont en rêvant. Dans les verts écrins de la mousse, lui le scarabée en vivant. Victor Hugo. Été. C'est l'été. Le soleil darde ses rayons intarissables sur l'étranger qui s'attarde au milieu des vastes sables. Comme une liqueur subtile, baignant l'horizon sans borne, l'air que du sol chaud distille fait trembloter le roc morne. Le bois des arbres éclate, le tigre régale, tirant leur langue écarlate. Cherche de l'eau dans les plaines, il n'est pas de grotte creuse où la chaleur ne pénètre. Aucune vallée ombreuse où de l'herbe puisse naître, déjà le soleil s'incline, et dans la mer murmurante, va derrière la colline, errer sa splendeur mouvante. Charles Cros. Automne. Émile Byron. Le vent sauvage de novembre, le vent. L'avez-vous rencontré, le vent? Au carrefour des 300 routes, criant de froid, soufflant d'armes. L'avez-vous rencontré, le vent? Celui des terres et des déroutes. L'avez-vous vu cette nuit-là? Quand il jeta la lune à bas, et que, n'en pouvant plus, tous les villages vermoulus, criaient comme des bêtes sous la tempête. Sous la bruyère infiniment, voici le vent venant, voici le vent comment nous rend. Il y avait 5 arbres dans un pré. Les écorces éclataient. On entendait l'eau ruisseler. La rivière serpentait tout près du verger. Au petit matin, les oiseaux chantaient sur les branches immenses
aux belles taches fleuries. Les animaux mangeaient les fruits qui étaient tombés, des couleurs merveilleuses dans la vallée silencieuse. La forêt effrayante. Derrière chez moi, une forêt effrayante. Dans cette forêt sombre et bruyante, un animal très effrayant. Tous les soirs, au clair de lune, il chante. Le vent fait bouger les arbres et les feuilles tombent et disent « Au secours, je n'ai pas envie de tomber !» Alors les arbres répondent « Tombez, malheureuse, on ne veut plus de vous !» Deux petites bêtes se trimballent, l'air effrayé. Et moi, je marche dans cette sombre forêt. Tout à coup, je tombe à cause d'une racine. Et je me réveille à temps. Même si cette forêt, elle existe vraiment. Là, Bella, oh Bella, que tu es grand, que tu es fort, avec tes feuilles acidulées. Oh Bella, que tu es beau, que tu es dur, avec tes branches en résistance. Chaque jour je pense à toi et ton tronc de bois, tes fruits me rendent ravi, tes fruits si jolis. Bella, oh Bella, que tu es grand, que tu es fort, avec tes fruits acidulés, tes branches résistantes et ton tronc de bois. L'arbre triste était une fois un arbre. Il vivait seul sous la pluie, sous le vent grognant. Il vivait aussi près d'un manoir, dans le noir effrayant. Ses feuilles tombaient, ses branches se tordaient, comme son vieux tronc. Il était malheureux et furieux. Il était tellement vieux que rien qu'une fois, il aurait voulu être joyeux. Mais il était peu heureux. Cet arbre, tout tordu et tout vermoulu, criait en lui car il allait mourir. Hugo Lacroix. Je suis un sapin, tranquille, dans ma forêt immobile. On m'a coupé, on m'a scié, je ne faisais pas le malin. On m'a ficelé, balancé au sol, puis on m'a emmené et j'ai eu du bol d'être accueilli par une famille sapintique. Alors on m'a fait briller, de guirlandes, de lumière. J'avais même mon petit train qui tournait à mon pied. Maintenant je suis roi de la fête, me voilà consolé. Un arbre, des feuilles vertes, et au bout de ces feuilles, des branches toutes fines, toutes brunes, des branches qui dansent dans le vent, et au bout de ces branches, un tronc grand et lisse, et parfumé. Cet arbre a la forme d'un morceau de coton, doux et rond. Et sous le soleil, cet arbre se repose, loin. Le cycle de l'arbre. Décembre, janvier, février, mars, mon arbre s'endort et redevient vieux. Les feuilles tombent pour un hiver plus vieux, il a froid et se sent seul. Avril, mai, juin, il grandit, ses feuilles se réjouissent, les fleurs et les bourgeons arrivent. Juillet, août, il a chaud, ses feuilles se nourrissent, les bourgeons et les fleurs deviennent des fruits. Septembre, octobre, novembre, les feuilles jaunissent. Pour se préparer à tomber, elles deviennent jolies. Mon arbre se sent nu, l'année est révolue. L'arbre dit. Dans la forêt, il y a un arbre viril avec un tronc noueux, un arbre digne. Il résiste à tout, cet arbre. Quand le vent souffle fort, il ne bouge pas d'un pouce. Quand la pluie bat son plein, il reste sec. Quand il neige énormément, les flocons les fleurs avec. Cet arbre, c'est la vie de la forêt. Sans lui, tous les autres arbres et les plantes se dessécheraient. L'herbe verte deviendrait moisie. Sans cet arbre, il n'y aurait plus de forêt. Plus de vie, plus rien. Dans l'ancienne forêt, il y avait un arbre. Un arbre qui était viril avec un tronc noueux. Un arbre qui était digne. Digne ! Gibril. La forêt sur la montagne. Il était une forêt de sapins sur une montagne. Une forêt de sapins enchantés, contents de leur longue robe blanche gelée. Mais un peu plus loin, des chênes pas très contents car ils n'avaient pas de long manteau blanc. Sous les arbres, la rivière gelée où les feuilles enneigées tombaient. Les écorces de bois craquant sous le vent, les racines emprisonnées et le bois dur comme du béton. Elles sommeillaient. Une rose a poussé auprès d'un arbre. Une rose a poussé auprès d'un arbre. Une rose, rose comme une framboise des bois. L'arbre a poussé tellement haut que même Amazon ne le dépasse pas. Un papillon rayonnant boit le nectar entier de la fleur. Une araignée l'admire du bout de la bouche. Elle descend discrètement et le mange. La rose, triste, tombe au sol et pleure tellement que l'araignée se noie et meurt. Rien de pichon.
un arbre de solitude. Un arbre de solitude perdu dans un champ, sur une plaine en altitude et vieilli par le temps. Un arbre aux feuillus, ses racines dans le sol, tout seul, perdu au milieu des tournesols. Les corbeaux viennent se poser sous le soleil de solitude, l'arbre se sent appuyé et il perd sa verdure. Les enfants l'admirent, il perd ses pousses, la vieillesse empire, il prend de la mousse. L'arbre meurt et c'est la fin, l'arbre fait peur, mais l'arbre pousse bien. Louis Dolé.